Desaparece Ángel Nieto. El tesón se escribe también con su nombre. Nació en Zamora, pero nadie hubiera predicho que el tercer hijo de una humilde familia instalada en Vallecas llegaría a ser campeón del mundo 13 veces, o 12 más una, como él decía, porque era también supersticioso. Desde los 7 años, en cuanto veía una rueda, lo dejaba todo, y así se lanzó. Dejó Madrid por Barcelona. Empezó a trabajar a los 12 años de mecánico en Bultaco, Ducati y luego Derby. Competía en carreras de aficionados, mintiendo sobre su edad. Fue el rey en 50 y 125 centímetros cúbicos, pero también brilló en 250, en total 500 podios. Lo más difícil siempre es saber dónde está tu límite y el de la moto, dijo Nieto, que solo se arrepentía de no haber sido mejor estudiante para hacer ingeniería.